Inilah beberapa fakta unik burung yang berbahaya bagi manusia. Burung hantu bertanduk besar merupakan seekor predator besar dan dapat tumbuh hingga lebih dari 60 cm dengan lebar sayap mendekati 200 cm. Kekuatan cakar burung hantu tersebut sebesar 500 psi yang setara dengan gigitan anjing besar yang dapat menyebabkan kematian. Burung unta merupakan salah satu jenis burung yang tidak bisa terbang. Kedua kaki burung unta diketahui sangat kuat. Pada saat terpojok, burung unta akan melepaskan sebuah tendangan berbahaya yang dapat membunuh singa dan predator besar lainnya. Meskipun tampak terlihat cantik, burung kasuari diketahui dapat membunuh manusia dengan pukulan kakinya. Karena di bagian paling dalam dari ketiga jari kaki kasuari, terdapat paku yang panjang seperti belati.